Toome täna õhtul saatesse veel ühe eksperdi ja külalise. See on Ahmed Kusai. Ta on poliitiline konsultant, kes liitub meiega Bahreini pealinnast Manamast. Alati on hea sind meiega siin näha, Ahmed. Hindan sinu vaatenurki. Ja taaskord väljendab Iisrael loomulikult solidaarsust kõige sellega, mida sina ja Bahreini rahvas olete selle sõja jooksul läbi elanud. Selle loo peamine sõnum, vähemalt president Trumpi sõnul, oli see, et Pärsia lahe riigid paluvad tal tõesti hoiduda edasistest ründavatest sammudest Iraani vastu. Tead, me oleme natuke nõutud ja mõtleme, kui täpne see ikkagi on ja miks see nii võiks olla. Selgita meile seda veidi. Halvor. Ma ei ole nii hea ekspert kui sinu tänased külalised, aga lase mul korraks sõna võtta. Ma arvan, et seda seostatakse niinimetatud refleksiivse strateegiaga. See on minu arvates seotud sellega, mida nimetatakse, nagu ma ütlesin, dimensiooni strateegiaks, mida mainitakse, või on see otsuste tegemise meetod, kus teadlikult kasutatakse vastukäivaid signaale, kohanevaid samme või ise tugevdavaid trende, et manipuleerida vastase otsuste tegemist. Nüüd, miks ma seda ütlen? Kuigi Pärsia lahe riigid pole ametlikult midagi välja kuulutanud ja kõik need avaldused, siis kui minna tagasi märtsikuusse, öeldi, et Pärsia lahe riigid palusid USA-l lõpetada sõda Iraani vastu. Siis aprillis ütles sama kanal või sama isik, et Pärsia lahe riigid palusid neil jätkata sõda Iraani vastu. Ja siis eelmisel nädalal lekkis USA kaudu info, et Araabia Ühendemiraadid ja Saudi Araabia võtsid asja enda kätte rünnates Iraani. Ja täna kuuleme sama allikat ütlemas, et Pärsia lahe riigid palusid Trumpil sõda edasi lükata. Tõde on minu arvates ilmselt kusagil nende kõigi vahel, mis viib meid uue sõjaringini. No see tundubki kõige ratsionaalsem koht, kuhu selle kõige juures välja jõuda, kui kõik need erinevad raportid omavahel kokku segada. Vaata, siiski on üsna selgelt erinevad välispoliitikad, ütleme näiteks Araabia Ühendemiraatide, Bahreini ja Saudi Araabia vahel. Kes juhib Pärsia lahe koostöönõukogu poliitikat selles vastasseisus Iraaniga? Kes näib tõeliselt head suunda ette andvat? No 2 nädalat tagasi toimus Jiddas oluline kohtumine, mis põhimõtteliselt tõi kokku kõik Pärsia lahe juhid, välja arvatud Omaan. Kui me ütleme pärast sõda, kes juhib lahte, siis see oleks ohtlik väide ja see viiks meid või eksitaks meid asju mõistma hoopis vastupidiselt sellele, kuidas need täna on. Kui me ütleme, et üks riik juhib kogu piirkonda, siis see oleks vale hinnang. Sellel kohtumisel Jiddas võeti vastu palju meetmeid ja otsuseid ühiselt. Kui me ütleme, et Saudi Araabia juhib piirkonda, siis see on lihtne väide, mida esitada. See ei tähenda siiski, et Araabia Ühendemiraatidel, Bahreinil, Kataril, Kuveidil ja isegi Omaanil ei oleks selles kõigest sõnaõigust. Nüüd, kui see väide on esitatud, peame mõistma, et igal Pärsia lahe koostöönõukogu riigil on oma plaanid, kuid samal ajal mõtleme meie siin lahe piirkonnas ühiselt ja kollektiivselt. On raske ennustada, mis sellest välja tuleb, kuid ma just mainisin neid vastuolulisi avaldusi, mis minu arvates koondavad lahe riigid laiemasse koostööraamistikku. Kuid erinevused jäävad ainult väiksemale tasandile. Ma ei usaldaks tänapäeva meediat mitte ühegi kajastuse puhul, kuid ma usaldaksin tegusid. Ja seni on lahe riigid hoolitsenud selle eest, et näidata kogu maailmale, nii sõpradele kui ka vaenlastele, et me teeme koostööd. Vaata, väljaspoolt vaadates püüan ma kuulata nii paljusid analüütikuid kui võimalik, et saada sellest parem arusaam ja perspektiiv. Paljud väidavad, eriti Saudi Araabia puhul, et need silmapaistvad riigid, kellest me siin lahe piirkonnas räägime, on endiselt ettevaatlikud oma seisukohtades. Kartes, et USA lihtsalt lahkub areenilt, nagu me ütleme, kas vasakule või paremale, igal juhul lahkub ta lavalt. Ja me ei mõtle selle all midagi poliitilist, aga ma mõtlen, et nad kardavad, et USA jätab nad praegusel hetkel maha. Kas see on täpne? Kas sa arvad, et see on endiselt peamine mure lahe piirkonna suurriikide jaoks ja mõjutab nende positsioneerimist, olgu see siis koos Iraaniga või ilma? Ma olen selle väitega täiesti nõus. Alates sõja esimesest päevast oli suurim hirm, et Iisrael ja Ameerika Ühendriigid jätavad sõja pooleli ja see jätaks meid sisuliselt olukorda, kus Iraan pääseb oma pesast välja.
Me oleme hoidnud Iraaniga status quo'd vähemalt viimased 80 aastat. Rääkimata muidugi käsilasrühmitustest ja uinakrakkudest. Ja ma tulen teie ette Bahreinist, kus me oleme viimased 11 aastat Iraaniga diplomaatilised suhted katkestanud nende tekitatud kahjude tõttu. Aga seistes täna siin on loomulikult suurimaks ohuks laheriikide suveräänsusele see, kui Ameerika Ühendriigid jätavad sõja pooleli. Seda silmas pidades peame me võtma teistsuguse hoiaku, teistsuguse strateegia, et selle olukorraga toime tulla. Ja see ei ole lihtne olukord, millega toime tulla, eriti kuna suurem osa meie võimekusest on suunatud kaitsele, mitte millekski muuks. Kindlasti on olnud. Hindame teie aega meie saates Ahmed Kusai Bahreinist ja aitäh, et meiega liitusite. Olge alati ettevaatlik ja hoidke end.